Madzulo abwino amayi ndi abambo. Lero pa 8 September tatsala ndi masiku 7 ndi pa masiku 7 iwo mwinanso tichotsa awiriwo chifukwa kudzakhala kuli bata. Tatsala ndi masiku 5 kuteku lachiwiri la wiki yamawa silidzapezekanso mpaka naso zithe zaka zina 5. Mistake imene tingakapange lachiwiri la wiki yamawa tigudubuka nayo for 5 years. Mtendere umene tingakasankhe lachiwiri wiki yamawa udzakhala mtendere forever. Mawu awa okumva amve, osamva asamve, ndipo wagwiritsa awagwiritse ntchito. Mistake imene tingakapange tikakalowa m'ballot box pokumbukira ma 10,000 ma 2,000 ma 50,000 machani amene makandi aku State House machani kapena mahewu amenewo atipweteka. Koma tiye tikasankhe moopa Mulungu komanso mokumbukira kuti tachokera kuti. Chitezi tinkadya chija tikachikumbukire pokasankha pa 16. Nkhani yanga yoyamba imene ndimafuna kuyankhula amayi ndi abambo, ndimafuna ndisanene mozengereza kapena mozembera kapena mosangalatsa wina wake. Ineyo ndi chizolowezi changa ndimakonda kupanga hit point. Ine zoma mbisa munthu kapena zoma mpanga babysitting wina wake ine sinimatha. Ine sindili chonchoyi. Nkhani imene ndimafuna kuyankhula ndikukhulupirira Malawi ambiri amvetsera msonkhano umene unali graduation imene ali kunkhoma. Graduation imene ali kunkhoma kunali a state president olemekezeka achakwera. Kunali kuthira ndemanga, kunali kuthira msinjiro, kunali kutendera ndiwo zikome. Koma ndinapanga koti mawu amene anayankhula abusa a CCP. Endi munomo ngati muli wina wake amene ali angathe kuti VN yanga ya abusa nkuwafikira, ndimafuna ndiawuza abusa kuti abusa ngati mwatopa ndi ubusa siyani ubusa tikapangale tikakulandirani. Ngati mwatopa ndi ubusa kuti kuweta nkhosa za Mulungu simukukwanitsa zikuchepa, inuyo mukufuna package ina yake, siyani ubusa mupite kundale. Chifukwa zimene mwapanga amepaja zimene mwayankhula amepajapo sizikugwizana ndi ubusa. Ngati mwazolowera kulandira ma envelope akuluakulu nkumakhala mchengo kuti muononge dziko la Malawi, ife amalawi sidzakusekererani. Ndipo inuyo kukhala mbusa wa Nkhoma Sinodi si chifukwa chonena kuti mutisowetse mtendere kapena musowetse mtendere Amalawi kapena niyo muli ndicho wauza Amalawi. Ndimafuna ndikuwuzeni zimenezo abusa a CCP pa mawu anu amene mwayankhula ku Nkhoma zokhudzana ndi chisankho. Kunena kuti sindikutambasulirani zoti ndikufikiseni patali, koma ndifuna ndikupatseni assignment yoti siyani ubusa tiye tikapange kampeni. Tikakulandirani funa zimene mwayankhula zija ku kampeni tilipo kuyankhirani. Koma kubusa tikupatsani ulemu ifo timalemekeza Mulungu komanso ife ndife anthu opa Mulungu. Abusa a CCP ku Nkhoma Sinodi ndinu anthu osowetsa mtendere pa zochita zanu kwambiri. Mmakhala ngati kuti kaya ndi chani kaya. Tsono mmaononga dzina la azibusa ena. Kutaya kukuipa kwa munthu mmodzi kumaonongetsa anthu ambiri. Anthu sangakukhulupirireni. Muli pamenepo chifukwa chongokonda ndalama. Muli pamenepo chifukwa chongokhutitsa mimba zanu. Magaoniwo munangovalira kungonena kuti chiphimba maso. You are not there kuti muthandize anthu apite ku ufumu wa Mulungu. You are there kuti inuyo mupeze zimene mukufuna. So ngati mukufuna zambirizo muchose kolalayo. Mukavale sali ya chipani. Kaya mukavala yomweyo yanuyo mwayisankhayo. Ifenso diva yathu nde muone zimene tingakuyankhulireni. Inunso muzakhumudwa ife mukuzitenga simple. Aliyense amene wamvera zimene zijazo akudziwa chimene ndikutanthauza. Nkhani yachiwiri sindikuchedwa nazo lerolo. Ndathokoze abusa amene anali ku Mulanje Central. Abusa amene ali ku Mulanje Central awauza Amalawi zoona. Amuuza munthu amene ali munthu wa dziko la Malawi zoona kunena kuti awa ndi awa
pakali pano sali ready. Iwe are not ready kwasankha kuti akhale ma position ya ma presidential candidate. Sanavutikenso ndi kubisa, sanavutikenso ndi kukhota angoyankhula zenizeni za straightforward, zenizeni za chilungamo kunena kuti akuluakulu muli kuno Mulanje Central ndimakukondani, musakataye nthawi yanu kuvotera anankhumwa kapena amayiko usi, nthawi yawo sinakwane. Even inenso ndikutero kuti siku Mulanje Central kokha koma even Malawi yonse we are not ready kusankha anankhumwa kapena amayiko usi. Nthawi yawo tikwasungira ilipo yokhazika adakaliso ana. Tiyeni tipange zophula dziko li pamavuto, tiyeni tiliphule dziko la Malawi pamavuto. Zinazo tipanga kutsogolo, kodi tikutsogolo kukhala ntchitotu, kodi tipanala kuika nkhani mpang'onong'ono 50+1 haditi bini kuti inali yotengera majority rule. Izi zonsezi kunalibe, titachotsa kalekale chimbenene. Nde nkhani imene ndinena ine apa ndionena kuti kusankha tikasankhe mwanzeru. Tikakasankha kunena kuti ana adzalandire 500,000 after 18 years zathu zimenezo, ena adzalandira ife tili kumanda, makolo oberekana ukulibe, komanso ena adzapezeka kuti ofuna opereka ndalama kwana akudzakhaso kulibe. Ndeli adzada kodi tilandira bwanji? Zili m'mitu mwathumu makolo zimenezo. Nde muone ukhuluku kuipa mtima. Lero ndi date yotina kuti munthu angakaime pa podium kwauza anthu ndatsitsa mtengo wa fetereza. Lero mafuta ma filling station mulibe, mafuta mulibe. Anthu ma line up na anthu zoti ndatsitsa mtengo wa fetereza. Ndizoona kuipa mtima kusowa chikondi. Akuti kufuna kumalizitsa kuononga dziko, kukopa anthu kuti anthu akavotere chinthu choyipa pamene sizikuyenera kutero. Chifukwa chani? Komanso kodi inu dziko limakhala opanda malamulo, foti pali zina zopepera zimene akuluakulu amene mmayang'anira dziko na law society bwezi masati zisachitike. For there is no way munthu lero anganene kuti atsitsa mtengo wa fetereza pamene mafuta ma filling station mulibe, mzipatala mankhwala mulibe. Atanthauza zoti bwanji? Nde kuti chani? Ife tidziti chani? Ndi abwino tizigula fetereza mochipa amtenga kuti ndamazi yamwe akabetsa uko zija zopeperetsana sizabwinoyo. Pena pake tiyeni tidzikondana, kukhala ukuku muzikhala khalidwe la umunthu, muziopa Mulungu. Musanamuope munthu wa dziko apasi, muzimuopa Mulungu kuti kodi zonse zachibisa ndi kupanga Mulungu sakundiona. Awowo ndiye ndikuanamiza koma Mulungu ndikuninamiza nawo. Mutakhala ndi mtima umene zinthu zitha kutichitira ubwino. Abile malata kamwatopa tapitani mukapume pena pake mukaziganizire. For zonse zimene mwayankhula zonse zimene mwayankhulazi out of topic. Inuyo munawadziwa amayiko usi ali minister choncho a president anu anadziwa amayiko usi kuti azasankha kukhala vice president, anadziwa liti? Inuyo zoti amayiko usi kwawo ndi ku Zimbabwe mwazidziwa liti? Achakwera sankadzoti amayiko usi kwawo ku Zimbabwe, kani mayi awo kani bambo awo ndi aku Zimbabwe sankadziwa. Mwadziwa lero chifukwa aduluka ku MCP. Munkadziwa mayiko usi ndushu, munkadziwa koma munkati tivina gule ofanana. Nde mwapeza iye akuvina upita mwanzeni mupita manja mwasemphana zochita. Nchifukwa kale mwambo kulalatizana. Musatisokoneze, zanu zimene mwayamba nazo ndi zanu. Musatisokoneze. Mkomwetu inu enda amene muli anthu oyipa, chifukwa ndi amene munasankha mayiko usi kukhala vice president. Mukudziwa kuti iye ndi oyipa, ndeti nonse ndinu oyipa ofanana zochita. Ndaife musatiuze zochita zanu zosatitopetse. Kuteroko chifukwa chonena kuti zimene mmaganiza kunena kuti izizi ndiye tinachita naye limodzi nde iziso amene ochata kuvula nakuika ndipoyera mukapanda kutenga bwino tero kuzimene mupangazo. Saka amati nkhuyu zodya mwana zimapota wamkulu. Kutereko abile mata kamumatsanzika kwa akuluakulu anu oti ndikuyankhula izi. Sikuna mayiko usi akuyankhulani zina zake zoti sizikuchitisani ubwino. Mwinanso eniyo bola koma akuluakulu anu amene asankha mayiko usi zitho sachite ubwino. Fo amene asunga zinsinsi zazikulu. Chimenecho mnene akudziwa.
komano chachikulu chimene ndafuna kuyankhula nchonena kuti date ya lero sitikufunanso kumamva zanuzo ifa zibe ntchito ka ndi ujeni baloti yanu yabwera kale ndekuti nkhope yanu ilipo yoti niyo ndi waudya zake alibe mlandu ndezili kwa inu muona zimene mungapange ife zimene sizotikhudzayi lero asakhawe pamayiko onse foti wakana kupanga zimene munkafuna paja anali wabwino simukali ndo kulikonse angapite mabodyguard kanti angati izizi zikuonongesa ndalama zaboma hayi amene ndi state vice president waipa lero mufuna mutiuze chani mungauze chani amalawi amayetu sopeperayi ine muzipanga zanu zimene mwayamba nazo muzichite sort out nokha ndikakhuluka nuko zithere komweko ife tikhudze anthu sananyinyirike pano anthu sitinadandaule kuti amayiko usifa chani sakuoneka ku maliro sakutenga nawo gawa maliro amubale wa amzawo chuche mchilima anthu munkati cha mayiko usi ndi wabwino lero nde mukatiuza kuti anakanika kuyendetsa chipani cha UTM chipani chake chiticho chinasowa anthu oyendetsa munamva choncho kapena chikusowa anthu oyendetsa ayi kapita mata kambani zina ntanenani tafukulani zimene mwayambana ndi amayiko usi tizimve nawo si zimene munena apapazi nkhani itu imene mutingauza malawi lero pa 8 mawa pa 9 tikavote chonchi akudandaula kunena kuti ameka akudandaula kunena kuti ma presidential candidate achuluka so space yokachongera anthu kumapeto kunjochepa zimene tikuyenera kuchita pano panzowaphunzitsano amalawi ma social media pena paliponse kunena kuti abale chonde ngakhale space ili yochepa musakatulutse kunja chikwanje chanucho kudinda kwanuko musakadinde molakwitsa komanso musanapange zonsezo nzeru za mulungu mukapemphe mulungu akakupatseni nzeru zoti mukasankhe moyenerera ndi zimene tikuyenera kuchita lero pamene patsalapa sitikuyeneranso kamba milandu ya munthu wina wake mayiko usi ife tantuluka iye uja ndi wa ku zimbabwe manyivichi alipo amene samadziwa komwe malamulo amalola atu kwadi muno sitinakhalepo ndi azungu ku parliament sonke bwanji simunkankumba kuti siwa kuno sono munkumba bwanji mayiko usi malamulo simmadziwa nkhani imene ife musatitopetse nayo kambani zina nkhani yomaliza ndiyonena kuti mapresident lero simmakasaniya mgwirizano mtendere kunena kuti tikazavota aliyense azavomeza zotsatira zachisankho nde muyambe ufiti wanu uja muzatisowetsa mtendere m'dziko muno mmapanga zinthu pamaso ngati ndinu anthu abwino pamene pajatu amasayinira ni ma presidential candidate kutanako mukapita kumene akakuzana zimenezo zisiyeni uko ife tili ndi takataka boys zimene tingamve m'dziko muno koma sizitheka olo mupange za mtundu wanje olo mutani olo kale mubire pansi pamadzi mulungu akakupezani pompo yona ankathawa kukalalikira ku Ninive anachoka mbwato nkugwera kungwetsera m'madzi inakammeza somba anakavukira ku Ninive kongo inunso mupange ma mistake anu kuti pamene paja mupange chinyengo chomavomereza kunena kuti zonse zikayenda bwino tidzavomereza tsiku lakelo mudzaone zimene zingazayi angadzambe kukanthani ndi mulungu okhala kumwamba inuyo muzapezeka muli m'manja mwa adani inu adani owafoma nokha kandi Sunday boys yanu imene mukuifomayo kandi chani imene mukufoma mukakumanayo nokha kumene koko chifukwa ndinu anthu oyipa kwambe anthu amene simumabokhetsa mwazi wa munthu sono ife tisamakhala anthu anjenjenje m'malawi muno khala ngati kuti m'malawi muno mtundu wopambana ndi wanu okhawo tonse ndife amalawi zimene zizi ndizi chifukwa chati muli ndi moyo watsankho ndi zimene mukutuma bile mata kumankumba mayiko usi lero munayi wati mayiko usi ndi m'malawi mwamba kukumbana mitundu tsopano kuti uyu ndi wakwakuti uyu ndi wakwakuti kusowa chikondi kumene kumakupangisa kukhala anthu ankhanza nde ife tikuyang'anira kucha lero tikupita tikavota tikaone zimezi tidzaone zotsatira zake ife tikudziwa kuti mdziko muno mukhala mtendere poti amati fiti silumpha maliro tingodutsabe akalolo kapena atupere kapena akuluakulu ena a UDF musavutike ndi kuchita kalifai kuti mwina mwake zimveke mwa mtundu wina wake pa zimene mwayankhula kapena pa zimene mwauza mtundu wa Malawi mtundu wa Malawi mwauza kuti inuyo a UDF voti yanu simungavutike ukapatsa Peter Mutharika inuyo mukapatsa Chakwera kuonjeza pamenepo akalolo achakwera ndi ankolo ake
nde musavutikenso ndi kuchita clarify kuti muyankhule kuti munazimveke mwa mtundu wina wake zamveka amalawi amva. Ndikubwereza kuyankhula pano kuti Malawi amene anadya chitedze abale ake siokudya yekhayo. Ineyo kwathu kumachinga kukapezeke kuti abale anga ena ake anali pa mavuto a njala pa umphawi, ine voti yanga singakaponyere UDF nkomwe chipani chimechi chacho mutu mwanga muchinachoka kalekale mzifukwaso zotinso sindingaziyankhule pa social media pano zitha kuononga zambiri. Ndeno mwayankhula dziko lamva, timadziwa tinkazidziwa kunoti zikubwera utsogoku ndi izizi. Musavutike ndi kusintha ma statement. Ayi zimene mwasankha inu kupangazo zachitika, tavomera anthu achita zimene amene angafune, koma muyembekeze kuti chipani cha UDF chatha. Tikamamaliza kuvota inuyo muyembekeze chipani cha UDF chatani chatha, chifukwa ono ndalama zemwe andi azikamwagana anthu angati kamwe apatsa ndani ndi ndani, aujeni ndi aujeni, koma aujeni aja amavutika kumudzi ja simunagaire nawo. Ndipo inu a UDF amene muli maiko akunja anzathu inu muchepetse kuyankhula zoduka mutu, chifukwa pena pake mukumayankhula zinthu zokhala ngati kuti kaya mutu unachita boilo kaya. Ine mavuto ali kumalawi kuno simukuwadziwa. Nkomwe simubwera mkucha uno kudzavota, mubwera simubwera. Zimene mwapanga atupere izizi zizunzitsaso inu kumene muliko, chifukwa ngakhale lero anthu amene muli ku South Africa mulibe mtendere chifukwa cha boma la MCP. Mulibe mtendere ndiuja kuchipatala anthu akukanidwa amalawi kuno ayi. Ndiuja mzimayi kupata kuti siya oyembekezera kunkana kuchipatala zikuchitika zimenezozo. Chifukwa chani? Utsogoleri wa MCP. Ino simungamasere amene mukuyankhula zimenezozo mukungodana naye. Tikadana naye chifukwa cha si munthu wa Malawi, si Malawi ni foreigner. Kwa nkuti mese ndi wakumalawi konkulo mayi ake akulilongo bambo ake akumachinga. Ine tikadana naye chifukwa cha koma tadana ndi decision imene watengayo. Ndeti mafuna tikuwuzeni kuti amalawi anadzuka kalekale anazindikira Malawi wa lero si Malawi wa dzana. Kuti akwizi zimene mwapanga zimwangochetsetu mavoti wonse a UDF mwakasiya pena pake pamene angathandize mtundu wa Malawi. Inuyo dzipitani ulendo mmene mwanyamuka, muyende bwino atupere ndi anthu anu, muyende bwino. Sindikukumbuka kuti niyo I'm not sure kuti 2030 muzabwa kunena kuti UDF sindikukhulupirira. Inuyo mwatha atupere, you are finished. Basi pamene popo yendani bwino. MCP simacheza ndi anthu. MCP simasisidwa pansana, imakutembenuka nkukukhadzula. Mwina akapena inu akuopani kuti poti ndi mwana wa Bakiri, koma dziwani kuti Abakiriwo sikuti moyo wawo mpaka nanga kalekale ndi ambewu adzakusiyani kunja kuno mmene amatisiya makolo tonse kumenekoko kumene mungadzadziwe MCP kuti kwani ndi MCP njoyipa. Inu osatenga chitsanzo kunali mwanja agadama nali achaini yake eni a MCP. Lero ali kuti lero ndingoyankhula pang'ono ngati sakufuna ndikhoza kuononga mwanja akandodo amakhala moyota chuma chonse chakamuzu chinene chikhala chanda koma mbwa kumamveka. Nde inuyo atupere mungadzanukhe patipo mufuna nena chani musati yankhulitsa zinthu zoti sayankhule. Komabe muyende bwino, takuthokozani zabwino zonse, all the best ku MCP ko. Ndama zonse mudye bwino bwino. Ndi madabwa kuti anthu olemera makhala anthu osakhutitsidwa ndi zimene muli nazo. Abakiri sosaukayo anuyo achinatupere sino anthu osauka, koma ndinu anthu adyera ndi ndrama. Mamati mwamve chisoni anthu kwa chikwewu kuja kwa ngokwe. Ayi zimezo mube nazo ntchito kunamandanje kumulomba kuti uko kwa Nkola. Ayi mulibe nazo ntchito. Inu bwa mukulemetsa mimba zanu mukamafika ku msonkhano ja anthu mumakufuna kunyambira ndi kuphazi komwe inu kumamva kukoma kuti anthu osaukitsitsawo akundipembedza ine. Ndi moyo umene mwaonetsa apa pawo, koma tikufuneni zabwino zonse. Ife tingopemphera kuti Ambuye titsogolereni ulendo utawuyambawo wapa 16 Mulungu akhale patsogolo, ife tikafika kumene Mulungu atikonzera. Zikomo kwambiri. Lero ndayankhula ndamva kupweteka ndipo mtima ndikumva kupweteka chifukwa mukanakhala atupere simukanavutikanso ndi kuyankha kapena akalola akonze statement akonzapo chani. Imeja si mouth mistake. Imeja mwayankho choka pasi pa mtima nikuuza mtundu wa Malawi nde mukonza cha nde mumapezeka ena kumayankhula momwano kumayankhula anzanu amene akudandaula kuti zimene zachitikiranji muzazindikira patsogolo. Lero mukuona ngati zili bwinobwino koma sizili bwinoyi.
zikomo kwambiri.